Nilibemisi constituency ke parlo inglong jipi havar ke dora ratumaphan ke panong pi Seh Kachelang hemate sub center hem Karbiang Autonomous Council penahem Kim Hamamat piniarnianta Dr. Lapen Narsatum ke doji kalisi duwai muta long lepinla ahem Kim Hamamat non puanta ing pupon pelang arpu ke dotum sai cheklem dam dilang labang sohem alon ke phitua sonsi ing nama mirapu papuplan chot Munida dum keso por maduda chi puthek the lasi keso Kachelang ahem ke kenang sot Karbiang long ke Assam state aro kaduk district thomke pra phwangbong pen adang ke thinai a district lo lapen Karbiang long pen nijang Karbiang long pangrum pet pen constituency long inkoira throk do lapen development block crazy do laso angbong pen kaching thora tomon kele dam ki jum nai habar pulote lakha inkoira phon nilip MAC constituency henlo lapen niliba phan Karbiang Autonomous Council penta pining pen ningkan fikep sose pleng tanglo aphong tin abatai tin le nilipen ke pahaidun ka chatoy dun MAC ang hoy Karbiang Autonomous Council along serang hoy kang dun long abang phapha nge marku ke pekpon ka ve constituency yo ahok kinamda ningkan pen labang so inglong hawar borpung borlangso taraji ke do rada tu phan Seh Kachelang ki joy ke ji phan pu panong PC choki hola block primary health center ke parlo Borpung Sarthe Timung arong along Seh Kachelang ahem hum kimpilo Bonta ahem kim det pen piniar ni anta labang so Seh Kachelang ahem along dowai imu ke longji kalisi Dr. Lapen Narsatum phan malom sonta RJ theklong le pinlan Rongang bong along Seh Kachelang ahem kim tan idung chibi tekang koksi keso hut ke ihin pu lang lokso nat ihin dolamara nat lapen ihin anat chukki hola pesi along si kechar chong pen Piaja e pen keso hut chiponang bom lang pusi hadaga rong arabatum ningduk chipi pon Laso hem ke impu pelang opening ni lah kim chot wala sekomentu tong opening gune la bang ni tumta chini ni dalo bang sarkar argumentu tong claim ni lanbel hai Labang so Seh Kachelang ahem kai ke Seh Kachelang misen ji aphan arpu ke nilip MAC pobitra rongpi election aprang ason inglong arabatum aphan chichak ponro bonda non election haided pen piniar nianta inglong borpung taraji hawar nangka homri kebangpu abe pinla Lapen Karbiang Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang bukajan LEC MLA Dr. Numal Momin Medical In Charge CM Lapen MP Horan Singh Beatuk non puta inglong ke dora ratum aphan chongthu chubai bomji langma puta rongara ratum aning kiduk pen ningjepon nilitu makari igela pulo mane komentu si nurse doctor da ke bang homa Seh Kachelang pubitha du ya phan bang ke kar ilo setamina puta bang udah bejo itu bang akisung bang mane hello Choki hola pen sonjit kro la pen koila mati pen Samsung Inti Karbiang Long Life